Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowych reliktach i o tym, jaki będą miały wpływ na grę Rise of Kingdoms. Witam wszystkich, Snow z tej strony. Ostatnio twórcy dodali do gry nowe relikty, to znaczy może nie tyle dodali, co pokazali, co będzie dodane, bo to się niekiedy różni między sobą, ale myślimy, że raczej dosyć szybko, a może już nawet od razu po nowej aktualizacji dostaną dodane te relikty. Mam nadzieję, że to nie będzie tak, jak już bywało niestety w Rise of Kingdoms, że te relikty zostały w muzeum pokazane, po czym były dodawane jeszcze bardzo długi czas. Na razie jeszcze ich tutaj nie widzimy. To znaczy niektóre z tych reliktów są, ale nie ma tych ulepszeń, które sobie zobaczymy za chwilę. Będzie to wszystko na screenach, no i po kolei sobie zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście też gdzieś tam na koniec ogólnie tak postaram się podsumować, jak te relikty tutaj wyglądają. Okej, no to zaczynamy może od tych dowódców, którzy wyszli najpóźniej, czyli to, co chyba najbardziej elektryzowało, czyli relikt Attylii. No i tutaj widzimy, że chyba już wcześniej mówiłem o tym, że właśnie takie będą te statystyki, czyli zobaczcie, mamy tutaj obronę, no i mamy zmniejszone obrażenia od umiejętności. I teraz tak, są to oczywiście dobre statystyki, ale małe, no bo mamy tutaj 5% i 3%, więc nie jest to jakiś koniec świata. I dlaczego tak jest moim zdaniem? Wydaje mi się, że tutaj kwestia jest taka, że naprawdę bardzo mocnym garnizonem na ten moment w tych KVK, gdzie możemy używać artefaktów, a jest tych scenariuszy dosyć dużo, bo to ci niezłomni wojownicy, Storm of Stratagems i wiele innych, czyli możemy używać Attylii z piechotą i tam jest taki garnizon Gorgo Attila bardzo mocny. No i skoro on już jest bardzo mocny, dzięki temu, że właśnie mamy te artefakty, no to nie można chyba za bardzo tutaj się spodziewać zbyt dużych statystyk. Myślę, że gdyby miały to być statystyki, które miałyby zmienić jakby oblicze Attylii i wykorzystywanie go nagle w polu dla graczy piechoty, to musiałoby tych statystyk być o wiele więcej, więc raczej Attila, jeśli chodzi o pole, to tutaj się nie zmieni. Wydaje mi się, że w tym garnizonie będzie jeszcze mocniejszy dzięki tym statystykom, no bo wiadomo, więcej statystyk to zawsze lepsze osiągi. Nie są to ale takie statystyki, które by zmieniły niesamowicie te rzeczy. Myślę, że to wtedy to by, wiecie, niekiedy są takie dodatki z muzeum, po 10%, po 20%, gdybyśmy coś takiego tutaj mieli, to rzeczywiście wtedy moglibyśmy mówić, wow, że to już naprawdę będzie super mega nowa meta w garnizonie. Tutaj te procenty są na tyle małe, że myślę, że są nieznaczące, więc Attila, o ile był już dobry w garnizonie z Gorgo, to będzie jeszcze troszeczkę lepszy w tym garnizonie z Gorgo, ale nie jakiś mega lepszy. I wydaje mi się, że nadal, jeśli chodzi o użytkowanie go w polu, to ten czas już niestety się raczej skończył. Jeśli chodzi o użytkowanie go też w mobilizacjach, bo przecież nadal się zdarza, to też okej, ponieważ to są wszystko statystyki, które jak najbardziej do mobilizacji się bardzo przydają. Znowu one są minimalne, bardzo niewielkie, ale są, także lepsze coś niż nic. Nie wiem, czy gracze kawalerii się spodziewali czegoś więcej, no ale tak to tak czy inaczej wygląda. Jeśli chodzi z kolei o Takedem, to tutaj mamy 10% życia i 5% prędkości marszu, ale myślę, że tutaj to praktycznie nic nie zmieni. No jeżeli jest używany tam Attila Takeda jeszcze do zerowania miast, no to wtedy teoretycznie wydaje mi się, że już nawet to coraz rzadziej się zdarza, żeby akurat te combo częściej jest używany Attila na przykład z Nevskim, czy jakieś inne połączenia, czy z Justynianem. Wydaje mi się, że z Takedą już nie. Absolutnie nie jest Takeda dowódcą, którego bym polecał gdzieś inwestować, szczególnie teraz, dlatego że ma te muzeum. Absolutnie nie. Myślę, że jeżeli ktoś już go ma zrobionego, to może na tym trochę skorzysta, ale większość graczy nowych po prostu ten dodatek dla nich nie będzie nic znaczył. Ta część, ten relikt muzeum nie będzie miał tutaj praktycznie żadnego znaczenia. Także tak wygląda ta nowe relikty kawalerii, a teraz zobaczmy sobie, bo są też nowe dodatki, bo te dwa relikty, które były wcześniej, to one są zupełnie nowymi reliktami, a to, co zobaczymy tutaj, to będzie rozszerzenie reliktów już istniejących i w większości, czy chyba nawet wszystkie, będą dotyczyły piechoty, co ciekawe. No i zobaczmy, co my tutaj dostajemy. Jeśli chodzi o Konstantyna, to znowu to już też, podobnie jak Attila, nie będzie chyba nigdy dowódca, którego będziemy używać w polu, ale niektórzy używają go chociażby, nie wiem, w kanionie, w garnizonie też się zdarza, chociaż to już jest chyba bardzo, ale to bardzo rzadkie. Chodzi mi w sezonie podbojów, no bo przecież
te relikty muzeum to możemy używać w sezonie podbojów, tak? Kiedy mamy już wszystkich dowódców odblokowanych, czy tam w KVK 3, tak czy inaczej możemy wtedy używać już, wiecie, Gorgo i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie będzie znaczące gdzieś tam na KVK 2 na przykład, kiedy Konstantyn się pojawia. No i co my tutaj mamy? Mamy 5% więcej ataku, mamy 5% więcej zwykłego ataku. No i spoko. Wydaje mi się, że na ten Kranion będzie po prostu trochę lepszy Konstantyn. Cały czas tam jest używany. Może w takich, wiecie, rozgrywkach typu Czempioni Olimpii też będzie tam lepszy jeszcze Konstantyn, ale tak szczerze, jeśli chodzi o walkę w polu w KVK w sezonie podbojów, no to nie zobaczymy raczej Konstantyna. On nie zadaje obrażeń, więc to nie są statystyki, które by tutaj były jakieś decydujące. Myślę, że w garnizonie, jeśli go widzieliście, to dajcie znać. Ja nawet u nas na tym C-seedzie czy tam D-seedzie nie widziałem Konstantyna, więc to chyba też dużo mówi o tym, jak popularny jest ten dowódca. No i myślę, że ten ulepszony tutaj relikt nie będzie miał dla większości graczy znaczenia, poza właśnie tymi, którzy grają Kanion, poza tymi, którzy grają Olimpię gdzieś tam na poważnie. Dla nich być może rzeczywiście ta różnica będzie duża, tak żeby cały czas gdzieś tam tego Konstantyna w tej formie używać. Kolejny relikt i tu myślę, że będzie zupełnie inne podejście, ponieważ zobaczcie, Aleksander Wielki już teraz jest używany bardzo często w polu w sezonie podbojów, ponieważ to parowanie pomiędzy Aleksandrem i Liucze jest bardzo mocne. I większość, może nie większość, ale bardzo duża liczba graczy właśnie Liucze paruje z Aleksandrem, dzięki temu, że synergia między tymi dwoma jest bardzo dobra. No i teraz zobaczcie, że Aleksander dostanie jeszcze dodatkowe 10% obrony i 3% mniejsze obrażenia od zwykłych ataków, tak? Tutaj od razu mówię, że to jest nie większe, że będzie zadawał, tylko że będzie mniejsze otrzymywał, więc jest to oczywiście plus, wydaje mi się mały, więcej chyba te 10% obrony tak de facto daje. Tak czy inaczej, Aleksander już jest dobry, będzie jeszcze lepszy. No i może to być, wydaje mi się, że tutaj jest jedno z niewielu takich momentów, w których możemy się rzeczywiście zastanowić, ponieważ, tak jak już mówiłem, Aleksander jest całkiem niezły z Liucze. Aleksander to jest w ogóle świetny dowódca gdzieś tam na poziomie tego KVK 2, bo tam on się pojawia i rzeczywiście można się zastanowić, że jeżeli ktoś bardzo chce mieć tego legendarnego dowódcę już wcześniej, no to Aleksander staje się teraz ciekawszym wyborem, bo co, maksujemy sobie powiedzmy tego Aleksandra tam na KVK 2, używamy go, bo on jest tam naprawdę bardzo dobry, na pewno z niego świetnie skorzystamy. Można go sparować, nie wiem, chociażby z Sansu, czy z wieloma innymi dowódcami. I później w sezonie podbojów, jak wchodzimy, gdzieś tam inwestujemy w tego Liucze, czy nawet maksujemy Liucze, już mamy świetny marsz właśnie Liucze, Alex i później sobie gdzieś tam dalej pracujemy z tą piechotą, czy robimy coś innego. Tak czy inaczej, to już będzie dobry marsz, a dodatkowo będziemy mieli jeszcze te statystyki, które są dobre, tak? Które są naprawdę spoko. 20% obrony w sumie myślę, że jest naprawdę spoko. Także Aleksander, pewnie gdzieś tam jego młodość zostanie znowu przedłużona. Kolejna statystyka, która jest naprawdę niesamowita pod względem liczb. Zobaczcie, jakie tutaj mamy liczby. To życie, jeśli chodzi o Karola Młota, się nie zwiększa, bo tu już mieliśmy 10% i nadal jest 10%, ale zobaczcie, mamy już 50% ataku dla Karola Młota. I tutaj jest trochę podobnie jak z Aleksem, tylko bym powiedział, że trochę gorzej. W sensie takim, że Karol Młot nie ma tak fajnych statystyk na sezon podbojów, jakie ma Alex i nie jest to tak dobre połączenie, ale też w jakiejś tam formie często słyszę, że jest łączony z Liucze, czy na przykład z Gorgo i daje sobie radę. Tylko właśnie wydaje mi się, ciekawy jestem, na ile to jest po prostu to, że wiecie, z Liucze niemalże każdy dowódca piechoty wygląda dobrze i nie wiem, na ile to nie jest tak, że po prostu no, Liucze tam dużo daje, a Karol Mot powiedzmy przy nim jakby nie daje wstydu. Czy to zmieni moje podejście do dowódców w ogóle legendarnych? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie powiem teraz, że a dobra, teraz to super, inwestujcie od samego początku w Karola Młota, później sobie zrobicie super muzeum, będzie super mocnym dowódcą. Wydaje mi się, że jednak tak nie będzie. Tym bardziej, że wiecie, teraz już mamy zajawkę nowych dowódców kawalerii. Po nich będą znowu nowi dowódcy piechoty. Czy Karol Młot z tym muzeum ma podejście do takiego dowódcy, jakim jest na przykład Liu Chen? Na pewno nie. A już niedługo wejdzie następny dowódca piechoty, który znowu będzie jeszcze lepszy. I czy to się koniec końców będzie opłacać? Raczej nie. Także
Fajnie, wydaje mi się, że wiele osób z tego skorzysta. Te osoby, które gdzieś tam już mają Karola Motta albo w niego zainwestowały, na pewno się będą cieszyć. To jest fajna w ogóle rzecz, dlatego że muzeum w ogóle jest i że są takie opcje, ale czy by to zmieniło jakoś diametralnie moje podejście do Karola Motta? Wydaje mi się, że nie. Chociaż naprawdę 50% statystyk brzmi mega, tak? To jest naprawdę duże zaskoczenie. Jak sobie porównacie, w sumie mamy tu 60% statystyk dla niego. To naprawdę niewiele takich jest reliktów w muzeum, gdzie możemy coś takiego osiągnąć. Okej, kolejny jest Ryszard. Zobaczcie, Ryszard tutaj w sumie dostaje tylko 25%, a 15% to jest prędkość marszu. 10% to jest counter attack damage. Wydaje mi się, że tutaj, jeśli chodzi o Ryszarda, to twórcy gry sobie doskonale zdają sprawę, że to nie jest dowódca, który się w jakikolwiek sposób nadaje już teraz na sezon podbojów. To jego leczenie już nie jest takie ważne, więc Ryszardem w sezonie podbojów nie pogramy. Ja tutaj nawet na tym KVK, jak byłem czasem widziałem Ryszarda, no to naprawdę masakra to jest po prostu te raporty z nim. No i co on tutaj dostaje? Wydaje mi się, że bardziej dostaje statystyki pod zabijanie barbarzyńców, czyli zobaczcie, ma prędkość marszu, ma ten counter attack damage. To mi się kojarzy po prostu z chainowaniem barbarzyńców, że jeżeli ktoś używa jeszcze Ryszarda właśnie do tych łańcuszków barbarzyńców, to wydaje mi się, że tutaj Ryszard po prostu będzie lepszy, no bo będziemy szybciej podchodzić do tych barbarzyńców, czy tam szybciej gdzieś wysyłać go na mapie i ten kontratak też nam pomoże, żeby trochę szybciej się pozbywać tych barbarzyńców i chyba trochę ten relikt poszedł w tą stronę, w sensie takim bardziej na barbarzyńców, a nie na atak z kimś innym, bo wydaje mi się, że twórcy gry też nie starają się na siłę powracać dowódców, których już, nie wiem, znamy jako tych, którzy nie są zbyt dobrzy do jakby zainwestowania. Czyli jeżeli jest powiedziane, czy tam jest ogólna taka wiedza w Rise of Kingdoms, że Alex jest dosyć dobrym dowódcą, można go później używać i podobnie Karol Mott, to gdzieś tam dają im rzeczywiście te statystyki, żeby można było nimi jeszcze pograć. Ale jak są tacy dowódcy właśnie jak Takeda, jak Ryszard, o których no wiemy, że raczej ich nikt nie poleca, nikt nad nimi nie pracuje teraz, to nie starają się dawać im jakichś niesamowitych statystyk, żeby nagle wskrzeszać te trupy trochę Rise of Kingdoms. I ostatnie, co mamy, to Pyrrhus. Pyrrhus też, zobaczcie, ma naprawdę dobre te statystyki, bo to jest 50% statystyk i to są statystyki dobre, on zawsze prawie coś dostaje. Teraz dostał 10% obrony. Wydaje mi się, że to nie będzie jakaś diametralna różnica, bo on już miał te, zobaczcie, dodatkowe obrażenia od umiejętności 10%, teraz dostaje jeszcze obronę, no tylko że właśnie obrażenia od umiejętności z tych najlepszych dowódców, którzy teraz są w sezonie podbojów, to już nie jest to samo, tak? No bo mamy teraz w piechocie używaną Gorgo, która z tego nie korzysta, mamy na przykład Liucze, który z tego też w ogóle nie korzysta. Na tych początkowych etapach mamy mnóstwo dowódców, którzy z tego nie korzystają, czyli właśnie Ryszard, czyli Karol Mott, czyli no w sumie trochę korzysta na tym Aleksander Wielki, tak? No bo on ma w tej drugiej umiejętności obrażenia od umiejętności. No tak czy inaczej, wydaje mi się, że ten dodatek z tego skill damage jest dosyć niewielki. 40% obrony na pewno jest spoko, ale też to nie jest coś takiego, żebym teraz powiedział, o dobra, teraz rzeczywiście od pierwszego dnia opłaca się inwestować w tego Pyrusa, bo później go będzie można z kimś sparować. No bo Pyrus ma bardzo fajną umiejętność, która zwiększa podstawowe obrażenia. No i to jest fajne parowanie z Liucze. I gdyby zamiast tego tutaj skill damage było coś na przykład z tymi zwykłymi atakami albo smite damage, to wtedy to by było sens. Tylko, że wiecie, bez sensu, że Pyrus zwiększał obrażenia od rąbnięcia, których nie ma, no bo on nie ma obrażeń od rąbnięcia, więc to też byłoby dziwne. No ale gdyby tu był jakiś taki normal atak znowu, to wydaje mi się, że więcej osób by się gdzieś tam pochyliło i zastanowiło na początku gry, czy by właśnie nie zainwestować w tego Pyrusa od pierwszego dnia i później go połączyć z Liucze. To samo, co mówiłem z Aleksem i trochę to samo, co mówiłem z Karolem Młotem, więc tutaj jest naprawdę bardzo dużo takich podobnych rzeczy. Także zobaczcie, no gracze piechoty dostali bardzo dużo w tym muzeum, no najwięcej kawaleria. Łucznicy nic nie dostali, ale szczerze, czy ja się na przykład czuję jakoś taki oszukany, bo łucznicy nic nie dostali? Chyba nie. Ostatnio łucznicy też dostali te dodatki, one nic nie zmieniły w grze. Myślę, że te dodatki mają szansę, żeby cokolwiek zmienić, ale też to, co mówiłem już na moim poprzednim filmie, że dla mnie trochę to muzeum to jest takie odgrzewanie kotleta, ale to jest takie odgrzewanie kotleta kontrolowane. I trochę to jest podobne też do tych
chwileczkę, gdzie to mamy. Ta codzienna oferta specjalna. Ja zawsze sobie tak patrzę, że ci dowódcy, którzy się tu pojawiają, to jest taki pierwszy znak, że oni wychodzą z mety. Czyli na przykład Flavius, który się tutaj pojawił, że no już raczej Flavius to jest jego koniec w garnizonie, dlatego się tutaj pojawił. I trochę podobne mam podejście do muzeum, że to jest takie trochę właśnie odgrzewanie kotletów na zasadzie, jeśli ktoś ma tych dowódców, to będą oni przez chwilę trochę lepsi, ale raczej bym nie powiedział, że to jest coś takiego, że dla graczy, którzy teraz zaczynają albo są na przykład w KVK1, że oni się zaczną zastanawiać, a dobra, teraz inwestuję w tego dowódcę, bo później dostanę super dodatek w muzeum. Nie liczyłbym na to, bo historycznie, jak te dodatki w muzeum zostały dodawane, to też było tak, że się wydawało, o kurczę, ale świetnie, że teraz pamiętam, jak został dodany na przykład ten dodatek Mehmeta, czy jak właśnie te pierwsze dodatki od Karola Młota, czy jak został dodany ten dodatek od Minamoto, to też było mówione, że wow, super, teraz Minamoto będziemy używać cały czas w sezonie podboju. No i wiecie, co z tego wszystkiego wyszło? No nic praktycznie z tego nie wyszło. Karol Młot nie był używany już teraz, Mehmet już też coraz rzadziej. Minamoto też już coraz rzadziej, a to wszystko dzieje się przez to, że mamy cały czas dodawanych nowych dowódców, jeśli chodzi o Rise of Kingdoms. I ci nowi dowódcy naprawdę są mocni. I to nie jest już tylko i wyłącznie siła statystyk, gdzieś tam ataku 10% czy obrony 10% więcej, tylko chodzi tutaj o kwestię wysokości obrażeń. Chodzi tutaj o te wszystkie buffy i debuffy, które oni robią, czyli zmieni redakcja na przykład punktów życia o 30%. Ten nowy debuff, który będzie zadawał też Belisariusz, wydaje się też naprawdę bardzo mocny. Herman z tą swoją trucizną i większymi obszarowymi i w ogóle duże obszarowe i Zygeliang i Liucze, którzy też są świetni. No i spodziewamy się, że cały czas będą wychodzić nowi dowódcy, jeszcze mocniejsi, a muzeum po prostu na tym nie nadąży. No bo musielibyśmy mieć coś takiego, że za każdym razem, kiedy się pojawia nowy dowódca, na przykład piechoty, to za każdym razem wtedy wszyscy ci poprzedni dowódcy dostają jakieś dodatki z muzeum. Tak się nie dzieje. Te dodatki z muzeum nie są aż takie częste. Dużo częściej dostajemy nowych dowódców ogólnie, więc wydaje mi się, że to po prostu nie nadąży, ale fajnie oczywiście, że coś takiego jest. To też nie chcę tego negować, bo e, większość tych dodatków uważam, że jest jakoś tam słabo przydatna, albo mało przydatna, albo w dłuższej perspektywie będzie mało przydatna, ale niektóre są fajne. Wydaje mi się, że fajny jest ten dodatek do Takedy. Jeśli ktoś tam myśli o garnizonie, też bym w niego teraz nie inwestował ze względu na to muzeum, bo on się też dopiero pojawia w ogóle w sezonie podbojów, ale jak już ktoś tego Takedę ma, to znowu może pomyśleć, a dobra, coś tam, mogę go użyć z Gorgo w garnizonie i w ogóle spoko. Jeśli ktoś w ogóle w ten sposób przemyślał swoje konto, żeby tak inwestować, to wtedy ma z tym artefaktem taką opcję. Wydaje mi się, że ta opcja z Aleksandrem się robi jeszcze ciekawsza, czyli właśnie gdzieś tam inwestycja w tego Aleksandra na początku gry i później parowanie go z Liucze. Wydaje mi się całkiem ciekawe. Zobaczcie, ja mam tego Aleksandra, ale nie wiem, czy ten relikt jakikolwiek od niego odblokowałem. Teraz jak dostanę nowy, to i tak nie będę tego odblokowywał, bo ja i tak nie będę używał Aleksandra z Liucze, mimo że mam obu wymaksowanych, bo ja mam Scipio Prime, tak? I nie używam więcej marszy piechoty, więc no widzicie, dla takiego gracza jak ja, gdzie ja mam wymaksowanego Karola Bota, mam wymaksowanego Aleksandra, ani jeden, ani drugi dodatek dla mnie nic nie znaczy, bo nie będę tak czy inaczej ich używał, bo mam inny marsz. I to będzie naprawdę, to będzie prawda dla bardzo wielu graczy, którzy grają na przykład tylko jednym marszem piechoty, ale ci, którzy grają większą ilością marszy piechoty, czy tam kawalerii ewentualnie z tym Takedą, to może się zastanowią. Myślę, że Takeda w polu to za bardzo nie, ale ale jest to zawsze jakaś tam opcja. No i tak, tyle ja myślę o tych dodatkach. Dajcie znać, co wy o nich myślicie. Czy to jest jednak duży hype, czy myślicie, że będzie bardzo duża zmiana, jeśli chodzi o tych dowódców, czy może ja się mylę, czy może mój pesymizm jest tutaj zbyt duży, czy, czy jednak nie. No jestem ciekawy, dajcie znać w komentarzach. A z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.